Maxim Compton ha ido a hablar con Sissy Creek, que es la referee. Sí. Bueno, vamos a ver, que todavía tiene que salir después Soma 1 y una imagen de... Oh, fíjate, vaya grupo, Susana. Arranca con cuádruple loop, cuádruple Salchow, triple toe loop. De cuádruple Salchow, doble toe loop. Evidentemente no ha sido una recepción buena, va a perder puntuación ahí, porque aparte de que ha hecho un doble en vez de un triple, era cuádruple triple, pues bueno, se le ha ido, pero lo ha salvado. Ahora, el enganche que tiene y el feeling que tiene con el público ahora, lo que ha ganado Yuzuru en esa conexión con el público. Y con ese estilo tan diferente que ha presentado esta temporada, majestuoso el cuádruple loop. Se me ha saltado el corazón en ese cuádruple Salchow la combinación, porque es que lo ha picado sí o sí ese doble toe, pero pierde un poco el ritmo de la combinación y va a ser considerado un cuádruple Salchow plus combo, que se dice, plus doble toe. El primer patinador en superar los 300 puntos en el trofeo NHK de 2015. ¿Cómo le va a pesar esa combinación de cuádruple Salchow triple toe, que no ha podido con ella? Allí va a restar y se le va a ir el salto. Pero bueno,
lo que ha ganado en conexión, lo que ha ganado en comunicación, el magnetismo. Ahí tienen a Tracy Wilson. Cómo ha madurado. Cuádruple loop. Qué carisma tiene. Completo, limpio. Perfecto, perfecto. Pues mira, yo creo que ha debido perder Susana una media de 4 o 5 puntos fácil en la combinación esta de cuádruple Salchow, doble toe. Se le va el salto aquí. Cuádruple Salchow, plus combo, plus doble toe, se le va el toe. Qué potencia de salto. El triple axel impresionante. Velocidad, movimientos, filos, carisma. Un hombre que ha llegado este año a 106 puntos, pero esos 5 o 6 puntos que va a perder por ese fallito que ha tenido, bueno, ese fallazo que ha tenido en la combinación, la ha salvado de milagro también, sí, que sí, si se queda sin combinación, adiós. Si se queda sin combinación, adiós. Yuzuru Hanyu on saanut lyhytoimastaan pisteet 98,39. 98,39, se gana la segunda posición. La deducción de un punto por late start, empezar tarde. Pues no le faltaba más que esto.